Mati, ¿cómo lo sentís? ¿Viene algo? Bien, viene algo, pero medio chiquito me parece. ¿Medio ¿verdad? chiquito? Sí. Vamos a ver. Tengo una carpeta chica, chica. No te tironea nada, ¿no? No. Bueno. Ahí viene. Lindo bichito, ¿eh? Bien, Roger. La pinza acá, ¿no? Yo traje una. Agárrala. ¿Ahí ya? Trata que no se escape acá en la cosa. No, se va y tiene. No se cruzó todavía. Ahí se está enganchando con algo ahí, Mati, cuidado. Bueno, gente, ya les vamos a mostrar. Tuvimos que cambiar de lugar porque, bueno, llegó Seguridad Urbana y nos dijeron que nos vayamos. Así que acá estamos. Por lo menos somos muchos pescadores de este lado. Ya no creo que nos vengan a correr a todos juntos. ¿Sentí pesado? ¿Ese? Despacito nada más. ¿La sentí muy pesada? Mira para allá, boludo. Claro. Venite para acá, boludo. No, cruzate para acá. Vos te enganchás. Sí. Fíjate ahí, Roger, la tranza. No te va a caer, Roger, porque va a quedar para el canal, Va a quedar para toda la historia en el canal de cómo caes al lago pescando una carpa. Recógeme esa. Se arrima peor. Sí, es grande, Roger, porque mira cómo te está hablando la caña todavía. No sé si es grande, chiquita, pero Sí, ¿para qué te va a pegar? claro. Guarda que todavía no pasó. Ahí está. Es que grande, mira. Ahí está, eso, despacito, Roger. Bueno, gente, disculpen, pero así está el lago de Carlos Paz. Es pura mugre. No me tiro de tanto. ¿No? Sí, no, despacito nomás, Roger. Mira eso, no sé qué, boludo. Pero eso se ve. Bueno, mi gente, así termina este video. La verdad no hemos tenido suerte porque nos olvidamos del medio mundo. Pero ya la próxima vamos con todo. Seguro que vamos con todo. Si les gustó, denle like, compártanlo.